Irido ang sarong 53 anyos na paraoma kan pagtatagaon kan kapwa paraoma sa Bislig San Andres, Catanduanes alas 7:30 nin aga kaining Martes, Oktubre 15. Binisto ang biktima na si alias Kikoy kan naunang bita na lugar. Binisto man ang sospek na si Itot, 46 anyos. Basado sa impormasyon, nagkaiguanin mainit na diskusyon ang ambos lados unong sa nawawarang PC kan karabaw kan biktima na nauli sa pananaga kan sospek. Yung victim, parang ano po yung suspect, yung parang consent niya, yung suspect, tungkol sa nawawalang lubid ng kalabaw niya. Then, pagkatalikod niya, bigla po siyang tinaga nung suspect sa likod. Then, buti na lang nakasangga niya yung taga, kaya nabuhay siya. Nakadalagan pa ang biktima pauli sa Indang Harong kaya tulos ining ipigdalagan sa JMA Memorial District Hospital alagad pigbalyo sa Eastern Bicol Medical Center sa Virac, Catanduanes para sa mas maigot na medical intervention. At viewers ng programa nito, huwag dadaan sa init ng ulo ang mga pangyayari. So medyo umiwas po sa sa mga away-away. Kung may kaaway ka, huwag mo basta confront kayo ng mga kainitan, lalo kung may mga hawak kayo ng mga tabak, no? Opo. Kasi wala pong mangyayari. Kung may kalabang ka, reklamo mo na lang sa tamang otoridad, hindi yung ilalagay mo yung basa sa kamay mo. Kasi masama po yun. Ibig kitang magkaso, kitang kakasuhan. Mientras tanto, voluntaryo man na nagsuko ang sospek sa kapulisan asin naatubang ngunyan sa kasong attempted homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.